Le Ford F-150 Lightning 2025, entièrement électrique. Avec des caractéristiques comme une caméra à 360 degrés disponible pour voir tout ce qui se passe autour de vous, un marchepied intégré au haillon pour vous permettre d'accéder facilement à la caisse et un coffre avant des plus spacieux pour emmener tout ce dont vous avez besoin. Allez encore plus loin avec une autonomie électrique estimée de 483 km et profitez de la puissance sur demande avec Pro Power On Board. Le Ford F-150 Lightning 2025.